Kgotso. Ai fuwe wena. Fuwe kantena. Fuwe kantane. Fuwe kwana. Kwana le kwana. Fuwe mona. Number 15 mona. Leribe mona. I do my best. Ke a leboha Bimbaka ke kale pele ka isa hlompho go komiti e kgolo ya Basotho Action Party ke se hlompho go komiti e kgolo ya mafumari a Basotho Action Party go komiti e kgolo ya batjha ba Basotho Action Party komiti ya lebatwa lena le re amohetseng ka mofuthu la hapula ena la maputse e sitang le haisaneng le lona la mosedinyane dikomiti tsohle tsa mabatwa a teng kwano lona dinare di tjotjela ruri re itumela hore be re ka hare ho lona letsatsing la ka yeno dade mtlatsi ya moetapele ntumelle pele ka nnete ke lebohele motshwara matlotlo wa rona Comrade Thabo Sofonia ale hlohonolo la hore be wa hola ka jeno lena ke re ho yena hip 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 ke holela Mokwena holela VIP holela Basotho me o tswela pele ka mosebetsi o khabane o etsa letsatsi la ka yeno lena lebaka leo re tlileng ho lona dinare le ditjotjela ke hobane le tshaya kgwedi eo Basotho Action Party e theilweng ka lona ka la 23 la kgwedi ena ye hodimo mo khaona wa lona o tla be o qeta dilemo tse 5 o thehilwe me heteng kwano ho tla thakgola kgwedi ya Basotho Action Party heteng ke hip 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 VIP hip hip ai hole e holele Basotho Action Party Bimbaka le a hlokomela hore pula ke ena e sentse re fahla ka mahlo ka mathe a ditshintshi me ke tla leka hore ke be bokgutshwanyane haeba ho tla ba bonolo motjhao boletse mona hore dilemo di tharo jalo re kene ho sabone re kgutlile pusong kapa kgethong eo Basotho ba ileng ba kgetha puso e ditulo thuta e se telele ka pele re ya dikgethong tseo kgakanyo di sipang hore di tla tshwarwa mathwasong a 2028 ke o bolela hore mahlo a se a shebile hae bane mo
Basotho ba tla etsa qeto ya bona hore na ka dilemo tse 5 tse latelang na ba tla rata hore ba apese matla pusong mang. Ebe maka dilemo tse 3 ke nako e telele haholo ha le sena sa bone se bonahala se tla kodumela. Ke nako ya hore ebe Mosotho e mong le e mong o kgutletse morao hore na hana ditshepiso ene di feng ka 2022 na ho kgathuwe tsela ha kae phethahatsong ya ditshepiso se jwalo. Ke rata ho qotsa se seng kae fela sa ditshepiso seo ba re busang ka yeno ba neng ba ila ba fereha setjhaba sena mme sa ba dumela ke sona ka sehlohong ilaba taba ya ho tlatla theha mesebetsi ka hare ho naha ya Lesotho. Ba bolela hore ka ha bona ebile ke bahwebi ba na le di-network tse nonneng lefatshe ka bophara. Di-network tseo di ikemiseditse ho tla Lesotho ho tla bula mesebetsi. Ba re ba bang ba batsitedi ba sebile ba eme ka mona ka bokgong ba emetse hore RFP e nke dinotlolo tsa puso ba hate ba kena ba tlo theha mesebetsi. Ba re ha bana fela mona ditoropong e sita le metseng kwana bo Mantshonyane ba ilo bula difeme e be di nyetle Basotho ba sebetse. Ba re le Basotho ba ne ba phelang ka mosewane ba ntshitseng naheng ena ke tlala ba yang bo Newcastle bo Serese le dibakeng tse ding tse jwalo. Ba tla hae mona ba tla phela haufinyane le malapa a bona e le hobane ba fumane mesebetsi ka hare ho naha. Ho jwang ka yeno Basotho e teng mesebetsi e reng ke le fa dipalo hobane nna ke sebetsa ka dipalo. Nakong ya puso ena mesebetsi e balwang ka 50 e neng e theilwe hodima project ya ma-America e neng e bitswa President's Emergency Plan for AIDS Relief, PEFCA, e kwetswe. Batho ba 1,500 ba ile mahae. Ha o tla mona difemeng ke difeme tse latelang tse kwetsweng e sale RFP e kena pusong. Feme e bitswang ka hore ke Glory International, feme e bitswang Nin Hazing International, feme e bitswang CNY Garments, feme e bitswang Lesotho Precious Garments, feme e bitswang Maseru E-Textile, feme e bitswang
ZICC Clothing, Feme Ebitram Fantastic 1, Feme Ebitram Fantastic 2, Feme Ebitram Ace Apparel 1, Feme Ebitram Ace Apparel 2, Feme Ebitram RSA. Di feme zeno, ke tse ding fela tsa tse kwetsweng Basotho ba neng ba sebetsa ho tsona ba ile mahae. Kamane ka habelo le bona meaho ke eno ke maphakatladi a o neng o tshwanetse o re ebe ho tla hirwa Basotho ba fetang 50,000. Ha ona le nngwe ya tsona e butsweng. Ho hakana hore Basotho ba neng ba sebetsa difemeng ba lahlehetsweng ke mesebetsi e sale RFP e kena tshebetsong e ka ba dikete tse 20 kaofela. Ditaba tsa bona ha di felle moo. Le kamane ka merafong ya taemane a Lesotho, Feme kapa morafo wa Mothai Diamond Mine o nyaotse basebetsi ba 400. Morafo wa Letsheng o nyaotse basebetsi ba 300. Ba Diqhobong ba nyaotse basebetsi ba 550. Ena ke mehlala fela ya mesebetsi e lahlehileng e sale babui bana ba kena pusong. Ha re tle ka batjheng, motjha o qeta o bolela bona hore haeba hona le nako eo batjha ba ileng ba nka seabo se seholwanyane dikgethong tsa naha ena, ke ha ba kgetha puso ka 2022 mme ba kgetha RFP. Dipalo tsa batjha ba sena mesebetsi naheng ena ya Lesotho ho latela ditlaleho tsa mafapha a dipalopalo ke dikete tse 310. 310,000 ya batjha ba hlokang mesebetsi. Ba bangata ba bona ke ba nang le mangolo a thuto a neng a ba betlela hore ba tle ba tsebe hore ba qale maphelo a bona ka ona. Haufinyane selemong se fetileng, mmuso ka hloho ya ona ya bolela hore e tlotla hira batjha ba dikete tse 62. Selemo se ya ho feleng jwale. Ha o ka botsa hore na jwale ba bakae ba seng ba hirilwe, ba o bolella hore ba itse batjha ba ye lekaleng lane la kgwebo ba ngodise dikhampani tsa bona. Ha ho bolelwe hore na kapitale ba tla e nka kae. Ho ngodisa company o sena tjhelete ya ho qala mosebetsi ha se o fumana mosebetsi. Ba tswela pele
dikgakanyong tsa selemo se fetileng ba thetsa batjha ba re ho beuwe tjhelete e kalo ka dimilione tse 400 ka thoko hore batjha ba tle ba qale mesebetsi. Ha ba botsa hore na tjhelete eo e sebeditse eng, ha hona tlhaloso ya hore na ile kae haeba e kile ya fela ya eba teng. Go bolela hore batjha ba rona ba yisitswe maphoqo ke RFP. Ditaba tsena beng baka sa tlhokahalo ya mesebetsi sentseng di hola di o bolella hore bofuma le tlhoko ka hare ho naha ya Lesotho bo ntse o e ja setsi ho ena le ho ya moriting. Tlala ka hare ho metse ya Basotho e a tshosa ke a masetladibete. Dipalo-palo di supa hore ha ka 2017 e ne e le Basotho ba etsang 49% ba neng ba phela ka bofuma ba bojadikata. Palo eno e nyolohetse ho 57% ka 2024 tlasa puso ya RFP. Go bolela hore Basotho ba futsanehile, ba eketsehile tlasa bodisa ba puso ya barui. Mekgahlelo yeo ha o ithuta dikgakanyo tsa ditjhelete tse qetang ho feta Parlamenteng hona jwale e lebetsweng ke puso ena ke e latelang. Maqheku a Basotho a dilemong tse dipakeng tsa 67 ha re hopole hore dilemo tse 60 ke nako yane eo batho ba yang phomolong. Ha ba se ba le phomolong moo ha hona letsoho le banana betsang hore ba ne ba phele ba tswele pele ka maphelo a bona ho fihlela ba le dilemo tse 70. Taba ena e ka nna ba ikentse letsoho ka mokgwa o tuma hore ebe life expectancy tebello ya ho phela Lesotho mona ke engwe ya tse tlase haholo tikolong ena eo re phelang ho yona ya Afrika. Mokgahlelo o mong o dikgakanyo tsa ditjhelete tsa selemo sena di lebetseng ho hang ba sa ekeletswa le ha e se le ka heipene le ha inflation yona e nyolohile e leng 4.3% ke batho ba phelang le bokowa. RFP ha ya ba hopola e hana le isena le letona le disitseng ditaba tsa batho ba phelang le bokowa le lona le na le bokowa. Tjhelete tsa botona di lebaditse monna enwa hore a nanabetse letsoho ho batho ba tshwanang le yena. Matsatsing ana beng baka ke tsamaile
ho Maseru ke ntse ke kopana le baitshukudi ka Laboraro lona lena ke ne ke le hona mona Mapuche mme ke tsamaile ka hare ho baitshukudi ke bua le bona ho ithuta maemo a bona balla bimbaka balla ka hore ba ile ba thetswa hore ba tla ntlafaletswa maemo a moo ba sebetsang teng ha ke fihla moo ke fumana hore baitshukudi ha bana matlwana a boithuso moo ba sebeletsang teng baitshukudi mona Mapuche ha bana le metsi a ho nwa esita le ho hlapa ha bana le motlakase empa e kgolo ho tsohle ke hore dikgwebo tsa baitshukudi di putlame ha ke botsana lebaka ke le feng ba re ho kwala hwa difeme wa se ka hwa re be a tlokotsing hobane batho ba rekang ho baitshukudi ke basebetsi ba difeme ha difeme di kwetswe baitshukudi ha bana bareki mme dikgwebo tsa bona di putlame ba bang ba re ntate Maharo o bolelle o ka tata matsatsi a 5 o le setrateng mona o sa rekisa le ha ise le ntho e le nngwe fela o tlameha hore o kalame tekesi ho tla hona sebakeng sena o bo kgutlele hae o sa tshwarela bana le ha ise le phofu ya ho fetla shele dikgakanyo tsa ditjhelete sa mmuso ona wa barui ha di a re letho ka tlokotsi ena e wetseng baitshukudi Hleka Mosotho o ne a bolela hare se kgokane se keke sa hopolela mofutsana le kgale Bimaga Basotho Action Party mohongwana wa 2022 mme taba ena e tla betsi ipheta mohong wa rona wa 2023 rona re ho tshwanetse ho thewe banka ya ntlafatso eo mosebetsi wa yona e tla be se ho etsa tjhelete ka Basotho empa e tsebe hore e nanabetse letsoho ho dikgwebo haholo tse nyenyane e le hore di hole taba ena e bua le baitshukudi hoba Lesotho mona motho o qala bophelo e le moitshukudi o bile o ya le bitleng e ntse le moitshukudi a the kgwebo sepheo sa nako hore o hole o tlohe boitshukuding o be mokgahlelong o ka pejana taba eo e bolela ntlafalo bophelong ba hao ke ka banka fela ya ntlafatso hobane tsena tse teng tse o thweng tse commercially ebile e le tsa melata di keke tsa fana ka dikadimo haholo dikadimo se bobebe ho baitshukudi ho basebetsi bana ba difeme ba ntse ba nyaolwa Hleka le bone mona bembaka ha bana le basadi ba bo rona ba boitjaro ba bontsha dihlahiswa tsa bona ke seo Basotho Action Party e se etsang ntho tse tjena di fumana fela ka hare ho BAP
re kwetlisa Basotho Lesotho lena ka moka hore ba sebe hore ba itlhaisetse ka matsoho a bona le ka dihlwedilwe tse teng tseo Modimo a re fileng tsona ka hare ho naha ena. Mme lona basebetsi ba ntse ba nyaolwa mesebetsing, ipopeng mabatoweng ao le leng hona le re bitse le tla kwetliswa le itlhaisetse le tsebe ho ithekisetsa bophelo bo nno bo tswele pele. Le utlwile ha mme wa ka a bua bona. Leano la boitjaro ke enngwe ya ditshia tse kgolo tsa Basotho Action Party, hobane rona ha re tla emela mohlake le mmuso re tla jela party ho lwantsha tshotleho le bofuma ka hare ho Basotho e sa le hona jwale. Enngwe ya ditaba tse ba ka mathata tlasa puso ena ya barui ke taba ena ya di-passport. Haufinyane mona mohlanka eo e le mongodi e moholo lekaleng la tsa lehae o phatlaladitse hore ke Basotho ba kentseng dikopo ba etsang 51,000 bao ba kekeng ba tseba ho fumana di-passporto tsa bona haufinyane. A bolela hore ka lebaka la metjhini e robeileng le dipampiri le disebediswa tse ding, ba sebile ba emisitse phano ya di-passporto hona jwale nako e sa bolelwang. Taba ena e tlilo tla eketsa tlokotsi bembaka haholo ho Basotho ba batlang ho tshelela ka mosewane ba ilo ipatlela metsontshonyane dinaheng tse ding. Ho feta mona ya makakotloloho ba sebetsang naheng eno ya Afrika Borwa moo ba hlokwang ditokomane tsa bodulo esita le tsa mesebetsi tseo ba kekeng ba di fumana ha ba sena di-passport. Empa e ke le bone tlokotsi e tjhabetseng Basotho hona jwale. Puong ya hae Ntate Ramaphosa kgweding e fetileng e bitswang ka hore ke State of the Nation sona, o re o tlotla hira batho ba 10,000 bao mosebetsi wa bona e leng ho lelekisa matswantle a sa tshwanelang hore ebe a Afrika Borwa, hobane ba sa tshwara ditokomane tsa hore ebe ba naheng e. 10,000 ya batho ba tlabe ba tsomana le matswantle e ba ke mesebetsi difemeng di-officing e sita le makeisheneng moo ba phelang teng. 10,000 people ba tlotla hirwa hore ba tsomane le batho bana. Batho ba tlotla wela tsietsing e kgolo ke bona Basotho bana bao mmuso wa lona o ba timang di-passporto hore ba tsebe ho lokisa maemo a bona a bodulo Afrika Borwa. Bona Basotho bana bao mmuso ka ho ba tima di-passporto ba sitang hore ba ka lokisa maemo
a mesebetsi mo ba sebetsang teng. Le a tseba tharollo ya taba e tshwanetse fela ke Basotho Action Party. Basotho Action Party e phatlaladitse petition kapa boipiletso bo re bo kopang hore lona Basotho ba phelang mona hae esita le ba phelang hona Afrika Borwa le dinaheng tse ding le botikinele hobane ntho ya bohlokwa ka boipiletso bono ko hore passporto haiwe ha o seke wa tshelwa ka passporto meding ya rona le Afrika Borwa ho sebediswe tokomane ya boitsebiso fela. Ha ke le a tseba ho ba passporto ya fela. Passporto e ja matsatsi mme passporto ke le fika la tshitiso dikamanong tsa dinaha tsena tse pedi tseo e le Modimo a ratileng hore e be re phio ka hare ho naha ya Afrika Borwa. Taba ena re bua membaka ha se toro. Naha ya Botswana le ya Namibia selemong se fetileng di tekenetse hore meeding ya tsona ha o sa sebedisa passporto o se o sebedisa fela tokomane ya boitsebiso, identity document. Naha ya Botswana le ya Zimbabwe selemong se fetileng di saenetse tumellano ya hore dipakeng tsa tsona ha o sa sebedisa passporto o sebedisa fela national identity card e sa feli, e sa tempui, e sa jemmatsatsi ke karolo fela ya boipiletso bono ba bona. Jwale ke ne ke hae bana hena yetelletswe ke mmuso o nang le tsotello ho Basotho bane ba tshwanela hore ebe ba se ba itlotse ba bua le President Ramaphosa ba ipapisitse le boipiletso bona ba BAP pele bana bane ba 10,000 ba ntate Ramaphosa ba tala ho manakisa Basotho makeisheneng mona mesebetsing le kae kapo kae. Mathata a Basotho pusong ena ya barui a boetse a mpefaditswe hape ke ntwa yane e sehloohanyane se ho thweng ke Donald Trump a tsamaya le mmate ya hae a bitswang Netanyahu ba phatlaladitse ntwa hodima naha ya Iran a re baketse mathata ka lefatshe ka moka ka taba ya nyollo ya mafura e sita le ntho tse ka menontsha eo boholo ba yona e fetang koung ya Hormuz Strait. Wanana mushalo na o etsa jwang? Ke Lesotho dinaha tsena tsa tikoloho fela eo nyollo ya mafura a dikoloi, petrol le diesel di leng ka hodimodimo. Empa sehloho se seholo ke parafini hobane le a tseba hore boholo ba Basotho haholo ba phela metseng ba phela ka ho pheha e sita le mesebetsi e meng
ka parafine. Bomma rona le bonkgono a rona ko metseng ba tlotla ba matatabetsing ka baka la parafini e turu. Ha dikgwebo di tlo utlwa bohloko ka baka la mafura a diesel le a petrol a nyolohang. Ha basebetsi ditjhelete tseo ba tla palama ho ya mesebetsing ka tsona di tlo tla nyoloha ka baka la petrol le diesel tse nyolohang. Bona naha ya Namibia e entse jwang? Naha ya Namibia ha e phallela setjhaba sa yona hobane e buswa ke mmusi a nang le kutlwelo bohloko. E entse subsidy ya 50%. Ye a lona ke bokae? Mme lebaka ke lena bebaka. Mmuso wa lona ha ona meralo ya ho etsa matsete a nepahetseng a tla thusa tlhafalong ya moruo. Ha re etse mohlala, naha ya Zambia e rekile seabo ka hare ho tlhahiso ya mafura naheng ya Angola hobane Angola ke nngwe ka hare ho dinaha tsena tsa tikoloho ya rona e nang le didiba tsa mafura. Mmuso wa Botswana ka mokgwa o tshwanang le ona o rekile diabo ka hare ho tlhahiso ya mafura ka hare ho naha ya Angola. Mme taba ena e tseba ho nolofalletsa dinaha tseno tse pedi hore ka baka la seabo sa yona tsona e tsebe hore e theole phepelo ya mafura le ha hona le mathatane a bakuwe mane Middle East. Bona wa lona mmuso bakeng sa hore o etse di-investment tse tla hodisa moruo, tse tla tsomela naha ena di-investment dinaheng tse ding, ba bua ka ho reka bese sekepe. Ba re ba ilo tsamaya ka hare ho maqadika ka bese sekepe. Ke a rathe ba inahana kelello tsa bona di fella hona mono. Basotho Action Party kgale e ne le tlole leo re le fumanang ka project ena ya metsi a dihlaba Lesotho High-End Project Development Project. Karolo ya yona e ka kgona ebe ho behelwa di-royalties tse itseng ka thoko, e tsebe hore e be tsona tseo re tla etsa letsete leo re ka tsebang hore re ntlafatse moruo ona wa naha ena. Ha e le ba teng ha bana concept ya hore na o ka hodisha moruo ka sebopeho se jwang. Taba e nngwe e makatsang ke tsamaiso e fosahetseng tlasa puso ena ya RFP. Mohlala, le tshwarela baka Jena ka ya le implement se hana sa o taina di wipa
Bonang tsamaiso e makatsang. Bekeng tsena tse ketang ho feta, letona la ditjhelete le tummeng ka hore ke nkwapo ka hara puso o ngola lengolo leo a le tikinisang tonakgolo le tebelang mongodi wa ka mehla principal secretary wa lekala la tsa bophelo le ke la e bona ntho e jwalo letona la lekala le leng le tikinisa tonakgolo eo ka baka la ho se tsebe tsamaiso le yena a tikina ho tebela le PS ya lekala le leng PS eo monga yona a re yena o ntse a kgotsofetse ke ntho tse kena di etsahala tlasa puso ena fela nke ke le bolella hore yena nkwapo eo ke yena ila etsa hore ke ya komiting e kgolo ya Basotho Action Party ke re ha re tswe ntho ena e senyehile a se puso ena ha ke fumana a kene ka hare ho lekala la ka la dibeso a santsa etsa di-deal tse nang le corruption le ma-China ka lena o etsa lekaleng la bophelo le sa ikarabelleng ho yena tonakgolo e sa tsebeng letho ka tsamaiso monna modimo a rampa a ile a ithuela fela Basotho ba nahana hore ho bua ko ho tseba letho ka dipolotiki le tsamaiso o teke na ntho tse jwalo empa e tutileng haholo ka hare ho puso ena ke bobodu ke lelomolo la puso ya RFP ha o batla ho ithuta ka bona nka koranta efeng kapa efeng e tswang ka beke ha hona letsatsi leo dikoranta di sa tlaleheng ka bobodu bo botjha ho etsahalang tlasa puso ena matona le maparamente a ikabakaba ka dithendara tsa mmuso kgahlano le temana e hlakileng ya molao wa motheo section 59 subsection 1E ya molao wa motheo e re le parlamente le etsang kgwebo le mmuso kapa le lekala la mmuso le tshwanetse hore le lahlehelwe ke boparlamente ba lona empa pusong ena ya RFP matona le maparlamente kona a hwebang le mmuso ba iphapanyeditse lo senatse ditemana ye jwalo ya molao wa motheo ho feta mona tlaleho e ketang ho fanwa parlamenteng mane ne ke mohlahlobi e moholo wa dibuka tsa mmuso o re ke tjhelete e kalo ka 3.5 billion e se million eo ho sa tsebe na e sebedisitswe kae ile le mohodu le mala haufinyane mona re bone ha baoki ditsing tse ngata tsa bophelo ba ikgethela hore ba tla hulanya maoto kapa ba tshware matsoho a bona mosebetsing e le hobane ba sa patalwe ka nako ha o batla sesosa ho thwe
lekaleng la bophelo ho hiruwe batho ka thoko ho tsamaiso le melao ya mmuso ba bakalo ka 314 bao boholo wa bona ba tswang lebatoweng la Thabana Morena. Mme taba eo ya kgiro ya batho bao ke yona e entseng hore ditefo tsa basebetsi ba lekala di diehe hore di phethahatswe. Ke karolo ya corruption e teng ka hare ho mmuso ona. Corruption be baka e mading a puso ena e teng ditulong. Ba se ba hloka le ho hlajwa ke dihlong fela ha o hirwa batjha ba tlilo tlaetsa palo ya setjhaba. Ba hirwa ka manane a hlophisitsweng ke mabatowa a RFP. Ha ba hlomphe le setjhaba sena hore bonyane ena eo le tlo tlabalwa. Basotho ba ke ba hirwe ho sena leme la letho. Khele BAP re se re buile le diagente tsa rona mme re ntse re bokella bopaki bo re ratang hore re lahlele ka kgotla matona le maparamente a jang dithendara tsa mmuso e le hore re tholotse taba hore ba tebelwe ka parlamenteng re ipapisitse le section 59 subsection 1E ya molao wa motheo. Engwe ya ditaba tsa puso ena ke hore e beuwe ditulong ka thuso le tlatsetso ya melata hore e tlo tla tshireletsa dithahasello tsa melata moruong le matlotlong a Lesotho. Mehlala e mmedi molao ona o fetisitswe ke parlamente ka 2021-22 hore boraditaemane ha ba tlisa metjhini ya bona ka hare ho naha ba patale kgafa jwalo ka nna le wena ha o kenya thepa ka hare ho naha kapa ebang ha ba etse jwalo. Ditaemane di ntlafatswe mona Lesotho e le hore di ke di siebo ya terateng Basotho ba fumane mesebetsi. Molao RFP le ba etsana ba yona ba o pokothile ha wa kena tshebetsong hobane ba emetse ditabatabelo tsa melata. BAP ha e kena pusong e tlo tla kenya molao o tshebetsong ebe yo ntlafatse hobane jalo ka ha ke bolele lefatshe le a fetoha tsa bo moshimane ha di jewe. Ditaemane tsa rona tshwatsore di sebetse ka hare ho naha ka mona ho ntlafatsa maphelo a Basotho. Engwe ya dintho tseo ba di tshireleditseng ka 2021 ho ila wa feta molao o tumeng ka hore ke section 34 o ka ona mesebetsi ya kgwebo e menyenyane e behelwang ka thoko e le boela fela la Basotho kore bana ba itshukudi bana ba tsietseng ka lena ba se ke ba quthisana le hlokwa le batho ba ile ba ipitsa ka hore ke investor ka ha ba kena ka ha rona ha Lesotho. Mesebetsi e jwalo e behelle Basotho ka thoko e be yona bona fela le ona RFP o ke tse pokotho o tla makala ho bona motho a tlile ha bo kwana China le dinaheng tse ding jale a pheha makwenya Lesotho kapa a etsa meriri le tse ding tse jwalo. Tshwanetse re be le meedi bembaka moo ba reng ke di-investor ba tshwanetse hore ba felle teng mesebetsi e meng
ebe mo Basotho ba ka tsebang hore ba phele hona teng. Ha VAT kena pusong e tlo tla kenya section 34 sebetsong hang. Bebaga ka yellena re bona Leribe ka baka a mabedi o tla thakgola dilemo tsena tse 5 sa VAT e thehilwe. Lebaka le leng ke ho tla le phatlaleletsa haholo lona batho ba Leribe taba tse latelang. Monna morui o ntsha tjhelete e kalo ka 500,000 halofo ya milione. O batla bonkgate ke hlaname o qilo maqetho a qethelwa kwano weso bao VAT e neng ba hlomphile ka ho ba fa thomo hore bananagele VAT ba e bolaye. Ba fuwa $500,000 hore ba etse mosebetsi ono ba reke ba bang ba lona. Re tlile mona ho tla le phatlaletsa ditjotjela hore VAT is indestructible. VAT lives. VAT will always live. VAT ke poho ha se ntho e ka hapuang ke maqitolo. VAT ya phela. VAT tla be sale e le teng ka hara lebala la dipolitiki Lesotho. E ke be ya shwa ho latela ditakatso tsa morui le ba kgemang le yena. Lebaka ke hobane ke mokga wa dipolitiki o phatsitseng ka tlhaka tse thata, moriana o thata wa tokoloho le pholo ya Basotho. Ditlhaka tsa yona ke puso e hlwekileng, puso ya molao, puso eo tlasa yona bohle ba tla fumana mofuthu manoning a Lesotho, puso e kenyeletsang bohle. Ka hoo re le tsebisa hore Satane le manyelo ya hae re mo hlotse, mme sebele ruri matla hae a fedile. Ka hoo re re ho lona ma-VAT mosebetsi ha o be ka matsohong he. Ha re aheleng Basotho mokga ona wa topollo o tla lopollana hena ditleneng tsa neo-colonialism le underdevelopment. Ha re tswe letsholo ho bua le Basotho ho ba bontsha tsela nnete e ya tokolohong ya bona bofumeng le ditshotlehong. Ha re tloha mona ma-VAT sebokeng sena se atlehileng haholo. Ha go kenang setjhabeng re bue le Basotho re ba kgodise, ha ba hloka hore re ba rapele ba ele hloko hore tokoloho ya bona e ho Basotho Action Party. Ha go theang di-structure hobane di-structure ka mabatoweng
ke engine ya mokga wa dipolotiki mme ke ka tsona ke ka tsebang hore re hodise mokga ona wa lona. Ke rata hore ke lebohe bahlophisi ba seboka sena se atlehileng haholo ya neng a na le pelaelo ya hore BAP e ntse e phela ha e kebe ha o bone babekebeke. Ke a le leboha ka ho hlophisa seboka se atlehileng bembaka mme ha re kgutlele mahae re bolokehile re o sebetsa etswe thuta e se le khutshwanyane ka pele haufinyane ho tla bo ho ya diqeto mme ka nako eo o teng ba BAP ka re o lebala la dipolotiki Lesotho ha bo ke bo utlwahale. Modimo ha le fe matla a le tataise le fihle mahaeng a lona le bolokehile ma BAP. Mafube Khotso Aye fube wena Fube kantena Fube kantana Fube kwana le kwana Fube mona Maputse mona Meribe mona I do me tempest Muhammad Dime